Lamsogo Mukti Naithanai khapani mari kisisong tini Tripura hasteo puila chongmari tabuk yang West achukthai tei East achukthai hwnkhe bwskangni 21 tarik salmari o wngnai. Haini bagwi oro kwbangma lukurok phung aisichiri simino jani jani hamjakmani bodolo vote rwlaikha, tabuk rwlai tongkho. Chwng tabuk phaijak oro Mokambari English Medium School o. Aro kwbangma oro o amchaini lukurok vote rwlai tonglaio. Abo hai khlaino oro yang naimwthang bodolo bo borokni je khlaithaino khlaiwi tongo. Hwnkhe oro no nugwi mankha, line kolokma tabukbo rwbaiya kho phungni simi ri tongmani. Hwnkhe chwng twrwk twrwk yang sai tongnai bong oro kwbangma vote nugwi mankha na. Hwnkhe omo hai kheno twrwk twrwk khlai borok vote rwlai tongo. Vote rimani abo kaisa wngkha agini simino vote rwlai phaio. Omo kaisa festival hai bo. Abo tongthotok khlai jani ja hamjakma bodolo vote rwlai o. Chwng kwbangma nugwi mano, hwnkhe chini takhuk khoroksa tongo. Chwng tini bo bini bwkhao omo hai vote rima rok twi chwng swlainai. Hwnkhe lamsogo Mwkhang TV o takhuk. Hambai, Mwkhang TV no. Nwng tabuk bai wai bwswk Lok Sabha chongmari o vote rikha? Lok Sabha chongmari o koibar rikha ang? Ma rikha onek bar no. Onek bar mano wai bwswk? I think three times rok, tin bar rok. Three time. Lok Sabha chongmari bwswk khlai khlaijak tong saida man? Bisi bwswkni yagulo three times hwnkhe nwng 2014, 19, tabuk 24. Hwnkhe 14 ni simi nwng riphaio ta Lok Sabha chongmari abo hai. Hwnkhe nwng taklaini o chongmari kisa alada agini slai. Hwnkhe nwng o chongmari o bai khaka de nini hamjakma borok kwplai wngano da hwnwi khaka? 100%. Tamni hwnkhe Tripura ni je political history o naina khe hwnkhe taklaini first time je chini indigenous Tipra Motha, je indigenous party Tipra Motha tai je national party BJP alliance khlaiwi o election o contest khlaio, seat sharing hisabe. Tripura o to duita seat tongo, o duita ni bisingo kaisa phaising hwnkhe chini wngkha Maharani, bo bwsao hwnkhe oro khe chini borom gwnang Biplab Deb. Hwnkhe chwng jotono mane 100% hopeful je bono kwplai wngnai tei kwbang vote mari bai kwplai wngnai. Tini o je Mokambari English Medium School ground o koitani simi vote rok naharjak khna chwng sawi da man? 6ta ni simi, phungni 6ta ni simi no oro chengkha vote. Eko, hwnkhe kisa misa delay wngwi eko thik 6ta, 6:30 amtwi rok simi. Hwnkhe nwng tabuk vote riya kho, vote rina bagwi bachajak. Vote rina bagwi bachajak. Hwnkhe oro kwbangma vote tongwi tongkho, hwnkhe nwng sawi da man je o vote center o kaibwswk eba khorok bwswk voter tong? Voter to 700 voters tongo chini o center o simi, 243. Hwnkhe o 700 voter ni bisingo je norokni chajakmani voter rok bwswk percentage rok no 100 o? 100 ni bising 100 no ambo chwng mane jotono mane salaijak no, jotono chwng kha baksa wnglaijak, jotono thansa wnglaijak, tei kebengnai bodol bo kebo phano kwrwi khe oro, CPM bo kwrwi, Congress bo kwrwi, jotono BJP, jotono thansa, o thansa ni bisingtwi chwng 100% chini Biplab Kumar Deb no chwng oro vote rohornai. Hambai no. Hambai. Hwnkhe chwng nugwi mankha bo saka bo Tipra Motha tei BJP ni candidate ex minister Biplab Kumar Deb no kwplai khaina bai khatungjak. Hwnkhe abo hai chwng nugwi mankha alada bodol bo tongwi mano, chwng oro tei khe dara tongo, chwng bono swlainai. Lamsogo dara nono Mwkhang TV o. Hambai norokno. Nwng tabuk bai bisi bwswk Lok Sabha chongmari vote rikha? Ang tabuk bai pas waiba rikha. Waiba, Lok Sabha chongmari o simi. Hwnkhe nwng bomo hai khakha taklaini chongmari bai lai thangnai je chongmari mani khe phelaimung toro tong? Belai se phelaimung tongo. Agi rogo aswk o Lok Sabha chongmari rogo chini borok rok khalaiya no hwnwi mano. Taklai khe tamni hinba je chini Tipra Motha alliance wngmani bagwi kubui nangmani je agreement khaimani abono twi nogo achuk tongliya ang tini tei waisa rina hinwi ma phaiphikha. Hambai. Chwng nugwi mankha tabuk borok bo oro vote yang tongo, 33 rok borok bo kaham khlaino vote naharwi tongo, kunu mungsa dermung kwrwi khlaiya karwi. Hwnkhe chwng omo hai khe norokno bwskangni je mangpili no. Nobai Chaitulai, norok ma kina tini Mukthang TV.